Mi Salon fambul dɛn, una adu o. Dis na Alpha Saidu Bangura de bring to una anɔda edishɔn ɔf Kapu Sɛns, nɔ Kapu Wɔd. Tide, Mɔnde, Ɔktoba 31, 2016. Tide, a go tɔk to una abawt a vɛri sad nyuz we sɔpoz fɔ mek ɔl Sierra Leoneans dɛn fil bad. Di British gɔvmɛnt, we wi ɔl no se bin dɔn de ɛp wi fɔ a vɛri lɔng tɛm fɔ mek wi pipul dɛn layf go bɛtɛ na Salon, dɛn dɔn disayd se dɛn nɔ go ɛp wi na Salon egen bikɔs Prɛsidɛnt Ernest Koroma ɛn in APC ɔfishal dɛn kɔrɔpt. Wi ɔl no se fɔ a vɛri lɔng tɛm, di British gɔvmɛnt, na dɛn de ɛp wi wit salaris, dɛn de ɛp wi wit rod divɛlɔpmɛnt, dɛn de ɛp wi wit ɔda projɛkt dɛn aimed at improving the condition of living of wi pipul dɛn. Wɛl, di British gɔvmɛnt dɔn si se ɔl da bɔku bɔku mɔni we dɛn de gi Prɛsidɛnt Ernest Koroma ɛn in APC ɔfishal dɛn fɔ divɛlɔp wi kɔntri Sierra Leone, na it Prɛsidɛnt Ernest Koroma ɛn in APC ɔfishal dɛn de it da kɔpɔ de. Diafɔ, di British gɔvmɛnt dɔn disayd se dɛn nɔ go ɛp wi egen egen bikɔs ɔf dis waydspred kɔrɔpshɔn na Sierra Leone ɔnda Prɛsidɛnt Ernest Koroma in wɔch. This is a disgrace, bikɔs wi ɔl mɛmba wɛn Prɛsidɛnt Ernest Koroma bin kam frɔm 2002, we di APC mek am dɛn flag biara, na in i dɔn ditamin se in go kam stɔp kɔrɔpshɔn. In 2007, we di pipul ɔf Sierra Leone ilɛkt am as prɛsidɛnt, i bin riashɔ wi se in go stɔp kɔrɔpshɔn. Bɔt te tide, i nɔ ebul stɔp am. Fɔ dat, di kɔrɔpshɔn dɔn wɔs naw. I ivin wɔs pas aw i bin de trade. Wi ɔlso no se one of the core values of the APC na kɔrɔpshɔn. Dan de, i de na dɛn DNA. Na dat mek ɔl di ministas, di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn ɔl kɔrɔpt. Ɛn dɛn gɛt a pɔlisi na di APC dat ɛvri ia yu fɔ pe 10% pan di mɔni we yu, di APC ɔfishal, de gɛt pan kɔrɔpt praktisis. Na dat mek di minista dɛn, dɛpyuti ministas, mɛmba ɔf palimɛnt, dɛn ɔl dɛspret fɔ mek shɔ se dɛn gɛt mɔni bay ɔn so trik, bikɔs dɛn gɛt fɔ go pe da 10% de ɛvri ia to di pati, ɛn na da mɔni de di pati gɛt fɔ yuz fɔ fɛt ilɛkshɔn. Na dat mek naw yu go yɛri dɛn de tɔk se dɛn gɛt bɔku bɔku mɔni fɔ fɛt di 2018 ilɛkshɔn. Wɛl, wi di pipul ɔf Sierra Leone, it is now time fɔ lɛ wi sho APC se kɔrɔpshɔn nɔto tin we wi de gladi fɔ. Bikɔs at the end of the day, i de mek di majɔriti ɔf di pipul dɛn de sɔfa. If una wach wetin de apin naw, a huge percentage ɔf di pipul dɛn de sɔfa, na onli Prɛsidɛnt Ernest Koroma ɛn in APC ministas ɛn ɔfishal dɛn, na dɛn nɔmɔ de ɛnjɔy. Ɔl di kɔntri mɔni, dɛn dɔn sayfɔn am into dɛn yon prayvet akawnt dɛn. Sɔm man dɔn bil bɔku bɔku os. Sɔm man dɔn kam ivin kip sɔm ɔf dɛn mɔni dɛn de ovasiz. Dɛn ɔlso gɛt millions and millions of dollars we dɛn dɔn abop naw se na in dɛn gɛt fɔ kam tek fɔ brayb pipul dɛn fɔ mek dɛn go win di nɛks ilɛkshɔn. Wɛl, a wan lɛ wi di pipul ɔf Sierra Leone mek Prɛsidɛnt Ernest Koroma ɛn APC pipul dɛn no se braybri na kraym. Ɛn if yu brayb pɔsin fɔ mek i vot fɔ yu, dan de na siriɔs electoral malpractice, and that is sufficient fɔ lɛ yu lɔs ilɛkshɔn. Di pipul ɔf Sierra Leone nɔ ful egen, bikɔs at the end of the day, na dɛn de sɔfa. APC, dɛn nɔ onli de bring kɔrɔpshɔn kam to di kɔntri as a whole, dɛn ivin de kam go na dɛn yon pati. Una lɛ wi luk wetin Prɛsidɛnt Ernest Koroma ɛn di lidaship ɔf di APC de du naw insay dɛn pati. Dɛn bigin fɔs frɔm Sierra Leone. Ɔl di kɔnstityuɛnsi ilɛkshɔn dɛn, dɛn dɔn manipyulet dɛn. Dɛn nɔ mek ilɛkshɔn as prescribed for by dɛn yon kɔnstityushɔn o, bikɔs dɛn kɔnstityushɔn dimand that all officials of the party must be elected by democratic principles. Dɛn nɔ de go bay dat, dɛn na silɛkt dɛn de silɛkt. Ɛnibɔdi we dɛn no se nɔ go sɔpɔt Prɛsidɛnt Ernest Koroma ɔ in bad trik dɛn, dɛn nɔ de silɛkt yu fɔ sav di pati in ɛni ɔfis. Una nɔ fɔgɛt se Prɛsidɛnt Ernest Koroma na in wan gren na national chairman and leader of the APC. Na in wan gren de mek disishɔns fɔ di pati, ɛn wi ɔlso no se na in na di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone. Wɛn gud pipul dɛn na di pati, lɛk di Ɔnɔrebul Dr. Django Stevens ɛn Ambassador Eddie Turay, dɛn tɔk dat, dɛn trɛtin dɛn na di pati. Bɔt e, di rɛkɔd go stil sho se at least yu gɛt pipul dɛn we lɛk di pati, we dɔn spɛn dɛn mɔni ɛn dɛn tɛm na di pati, we nɔ de sɔpɔt Prɛsidɛnt Ernest Koroma ɛn kɔrɔpt ɔfishal dɛn. Wɛn dɛn dɔn dɔn na Salon, dɛn kam ovasi. Ɔl wetin dɛn de kɔl dɛn diaspora branches dɛn, dɛn mek shɔ se dɛn silɛkt pipul dɛn fɔ sav na dɛn ɛgzɛkyutiv dɛn de, bikɔs dɛn pipul dɛn de, dɛn de blindly sɔpɔt Prɛsidɛnt Ernest Koroma. Dɛn kin ɔlso de provok ɔda pɔlitikal pati dɛn. Dɛn se we una dɔn ilɛkt by democratic principles, wi na silɛkt wi de kam silɛkt, bikɔs wi nɔ biliv in dimɔkrasi. Wɛl, a ɔlso want mek Prɛsidɛnt Ernest Koroma ɛn in kɔrɔpt APC ɔfishal dɛn no se there is a new brand of APC mɛmba dɛn we rayt naw de kam ɔp. Recently, in one or two town hall meetings dɛn we Lɔya Abubakar Kalokoh dɔn gɛt na di United States, i dɔn sɛnsitayz APC mɛmba dɛn. I se mek dɛn jɔyn in muvmɛnt fɔ rɛdi fɔ go chenj APC na Salon. Lɔya Kalokoh se di APC ɔfishal dɛn we de naw, dɛn kɔrɔpt, ɛn dɛn dɔn gɛt bɔku bɔku mɔni tru da kɔrɔpt praktis de fɔ kam ɛntrɛnch dɛnsɛf na di pati. Lɔya Kalokoh de advays ɔl well-meaning APC mɛmba dɛn fɔ jɔyn an wit am fɔ mek dɛn kam chenj da kɔrɔpshɔn de. Lɔya Kalokoh ivin kɔmɛnd mi, ɛn i ɛnkɔrej ɔda Sierra Leoneans dɛn fɔ de tɔk abawt tin dɛn we rɔng na di kɔntri, bikɔs i biliv se da fri spich de, i de mek pipul dɛn gɛt di awareness ɔf wetin de go ɔn, ɛn dɛn fɔ tay kata fɔ kɔrɛkt am. Bikɔs di kɔntri bilɔng to wi ɔl. Wi nɔ go alaw Prɛsidɛnt Ernest Koroma and a few of in kɔrɔpt APC ɔfishal dɛn fɔ kam put wi ɔl pan trɔbul tumara. I dɔn te we dɛn de du am. It is time for them to stop, ɛn da tɛm de na naw. Wi ɔlso go dɔn yɛri dɛn 2-3 dez ya se, bikɔs ɔf dɛn kɔrɔpt praktisis dɛn, di we we dɛn de du tin dɛn we rɔng, wi ilɛktɛd vays prɛsidɛnt, Alhaji Abubakar Sam Sumana, dɔn kɛr di APC ɛn Prɛsidɛnt Ernest Koroma in gɔvmɛnt go na di ECOWAS, di rijɔnal kɔt. Wi ɔl no se Prɛsidɛnt Ernest Koroma bin jɔs yuz in pawa we i biliv se i gɛt, i pul Vays Prɛsidɛnt Sam Sumana by unlawful means. Vays Prɛsidɛnt Sam Sumana bin go na wi Suprim Kɔt na Salon, bɔt bikɔs dɛn Suprim Kɔt jɔj dɛn we sidɔm pan di kes dɛnsɛf bin kɔrɔpt, dɛn bin mek dakadeke biznɛs, dɛn gi Prɛsidɛnt Ernest Koroma rayt. Afta dat, Prɛsidɛnt Ernest Koroma bin tray fɔ sɔprɛs wi ilɛktɛd vays prɛsidɛnt Alhaji Sam Sumana fɔ lɛ i nɔ kɔmɔt na di kɔntri so dat i go go sik ridrɛs awtsayd. Bɔt i nɔ bin ebul. Vays Prɛsidɛnt Sam Sumana bin kɔmɔt na di kɔntri. Naw i dɔn go na ECOWAS dɛn kɔt. Vɛri sun, ECOWAS dɛn kɔt go luk at di kes, ɛn a biliv se dɛn go du jɔstis to di kes. Dɛn go mek shɔ se Vays Prɛsidɛnt Sam Sumana go gɛt in rayt we i sɔpoz fɔ gɛt according to the laws of Sierra Leone. Vays Prɛsidɛnt Sam Sumana ɔlso de aks di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone fɔ pe am $210 million as compensation for the advantage we Prɛsidɛnt Ernest Koroma ɛn in kɔrɔpt APC ɔfishal dɛn bin siz pan am. So duya, a de kɔl ɔn ɔl Sierra Leoneans fɔ lɛ una jɔyn fɔsis togɛda fɔ lɛ wi fɛt APC ɛn kɔrɔpshɔn, so dat di kɔntri go de usay i sɔpoz fɔ de, we ɛvri Sierra Leonean go ebul ɛnjɔy. We cannot tolerate any more corruption. I dɔn te we APC dɛn de pan dis kɔrɔpshɔn, ɛn dis na di tɛm we wi ɔl, as true loving Sierra Leoneans, fɔ kam togɛda ɛn fɛt da kɔrɔpshɔn de. Until next week, we a go bring to una anɔda edishɔn, dis na Alpha Saidu Bangura de se tata.